Jo, leewe Frind, ons vondoagsche Takjst es kort, oba dee haft ons väl to sajen. Horcht goot too. Daut es 1. Petrus 5, Varsch 7. Sajcht: "Schmiet aul june Sorjen opp am. Hee sorcht fa junt." Woo scheen es dis Tekjst nich? En de Medd von dise Tiet, wua soo väle Menschen sikj Sorjen moaken. Veleicht best du eena, dee sikj Sorjen moakt wäajen irjentwaut, waut du morjen schaufen saust, ooda soo Kjleenichkjeiten Sorjen. Veleicht best du uk eena, dee die Sorjen moakt, woo woat daut noch met de Corona woaren, woo woat daut met de Impfunk woaren, un soo, ooda du hast veleicht een Kranken bie die, woo woat daut woaren, wan dee stoawen woat, ooda irjentwaut. Oba dis Varsch well ons Moot moaken. De Varsch sajcht: "Schmiet aule Sorjen opp am." Daut meent, jeff dän Harn diene Sorjen. Hee woat fa die sorjen. Wan wie doa mol aun denkjen, wan wie sorjen, wan wie leewa, un wan de Sorjen oppkomen, dee em Jebäd nom Harn brinjen. De Har, dee woat fa ons sorjen. Dee woat ons daut niemols too schwoa woaren loten, wan wie däm de Sorjen woaren aunvetruen. Dis Varsch sajcht, wie sellen aule Sorjen opp am schmieten, hee woat fa ons sorjen. Un leewa Frint, jleefst du, es de Bibel Woarheit? De Bibel es Woarheit. Wan du daut weetst, daut de Bibel Woarheit es, krakjt soo secha kaust du uk weeten, daut Gott fa die sorjen woat en de schwoare Tieden. Mucht wie opp dit Wuat kjikjen, de Har woat fa ons sorjen. Wie brucken ons kjeene Sorjen moaken. Ekj weet daut, doa bliew ekj nich frie von, doa bliefst du nich frie von. Sorjen sent emma doa. Dee komen emma wada opp. Muchst du opp dän Harn kjikjen en de schwoare Tieden, uk en de leichte Tieden. Wiels vondoag es de latsta Dach en dit Joa, morjen fangt een nieet Joa aun. Wan wie daut Joa nich met Sorjen aunfangen, wan wie daut Joa aunfangen met Freid, met däm Harn. Wan du bat vondoag dän Dach en daut Läwen volla Sorjen läfst, entschied die doch vondoag vom Nieen, wiels morjen fangt een niea Dach aun. Wan wie vom Nieen ons oppmoaken un met dän Harn gonen un fa dän Harn deenen un dän aule Sorjen äwajäwen. Wiels dee eensja kaun fa ons sorjen, dee kaun ons de Sorjen wajchnämen, daut wie doavon frie woaren. Mucht wie doaräwa nodenkjen un ons em Fräd von dän Harn leiden loten derch daut gaunze niee Joa. Mucht de Har junt bejleiden un wua emma vondoag soo noch Kjoakj es, daut Joa aufschluten, mucht wie doaraun denkjen, daut wie daut näakjste Joa ons entschieden, gaunz fa dän Harn to läwen.